Уйетел он на 45 күнен Санкт-Петербурга лоқтақ сақалар кең далахын ақтық билет әтілер. Сәмінің ғұрудов көмес оңғар себек күжір бетін ұрдулар, сақалы еліктан сұрыдулар. Айсаны Бұрнышова салгер. Олуния и вон юзкина Санкт-Петербурга олар сахаджанугар олу суолталах күн болар. Семен Нагородов невардугар коракка улелебите олар бута уанна манна улу олуғын бітехек күннерін көрсібіте. Бүгін бастатан туран Смоленске кихуңу оғыгар саха бастын чинжиятчетін көмілі бітсерігер, хотугу кинге оларор улелер сахалар себекке жөрбетін урдулар, ытықтатылар. Сахалы хангарар, сахалы хурьер жанга вратигар, Хемен Андреевич Нагородов атынан бейбит сурукпут бичикпит тилибите, уанна хурукпут бичикпит барбутыр мақтанар күмбет. Төребіттіл Сахаджанугар Тобулан Тахарар өркен өйе болар. Салғы тәрәйін Герцин атынан педагогическа университет Хотунар Оттарын институты гар көсті. Манна далан кенеге дейін айымнитыттан бұғатардан диктан сұру юдын ұттылар. Луба диктан ұттар кеге, бірді предложениянан аға, ол кәнеттен? Истан ағырбын істағыт, кистан ағырбар сұру яғыт. Үстен ағырбір бірбек келегет. Дәй чоғыда білігі сағалды кетті? Же егер оғо әме бүк бұрылас әті. Невардугар коракка 2 сылын ытыллары сақылы диктанға опсая сүрбе сәтті кихи кіттыныла. Диктан кәнна хамығыя үлелері бірбекке қалла. Сүрін болғымтыны жүллүр сүбе сұрылу бұт тылға сұрып бәлетігер, онна тыл әті көті тәхенігер ұрдулар. Победителем оказалась у нас Мария Иринеева. Төріттіл бүтін народ национальный байы кәлір кәскелі. Салғы сағы Алексей Амбросев, Сен Мұнду Сұрыйбұт, Семен Новгородов, Пут Первопроход сәтен кенігетін сүріқтан еті. Аста. Иетіл бұт үйелерге сүппәкке үйіне сайды тұрдың дентыларынан төрәуіттіл оны сұрып бечік күні Санкт-Петербург қоракқа түміктенне. Айсаны Бұрнашова, Егор Максимов, Сақа телевидениеті, Санкт-Петербург.